Vallahi billahi başa çıkamayız sen. Olacak şey değil ya. Nefes ne oldu? Bir şey mi oldu? Nazım, hayırdır ya? Sen neden uyandın? Sancı mı? Tahir nerede? Abla bir dur. Ya Tahir yanımda yoktu. Ben de aşağı inmiştir diye ona bakmaya geldim. Nefes, ne oldu? Sen niye kalktın? Tahir bir şey yok. Ben seni yanımda göremeyince aşağı mı indin diye bakmaya geldim. Ben Yiğit'e bir bakayım dedim ama sen iyi misin? İyiyim. Merak etme. Ay Allah nazarlardan saklasın. Amin. 2 dakikada ayrı kalamaylar. Öyle. Allah ayrılıkla imtihan etmesin vallahi. Amin cümlemiz. Tabii. Yarı sarıp yatmadan uyku gelmez. Olur tabii öyle. Lafım sağ değil Mustafa. Neden? Sen yastığa çeyrek kala uyusun sonra da başlarsın horlama. La bir kere ben ömrümde hayatımda horlamam. Hadi bilemedin 2 defa olmuştur. O da yani hani bir nezle olmuşumdur. Ya da böyle genzimde bir tıkanıklık hasıl olmuştur. Bilema ondan olmuştur öyle. Ya he. Ne he he. Tahir, abim de bakayım bana. Oğlum horladın mı beni hayatımda? Asla. He bak. Yani senin çıkardığın sese horlamak denmez abi. Seninki bambaşka bir şey. Hani sanki böyle bir öküz boğazlanıyor da... Yani böyle hayvancağız canavliyle bağırıyor gibi. Sen abine öküz mü dedin az önce? Yok abi estağfurullah. Hani ben senin çıkardığın sese misalen diyorum yani. Fındık da kurdunu kendi içinden çıkarır. Misalen. Ne oldu Mustafa? Zoruna mı gitti? Gitti canım. Tahir'im az bile değil. Az bile değil ha. Size hayırlı geceler canım. Abi etme. Abla niye yapıyorsun? Ne yapayım? Çok hoşuma gidiyor. Sen tepsiyi fırına ver 180 derece yarım saat. Mustafa! Mustafa! Asiye abla da yalnız az değil. Kızım. Canım kızım. Tabii ya. Tabii ben anladım. Ne anlaşıldı? Sen kızını benden daha çok seveceksin. Tabii o senin kızın, ben elin kızıyım. Nefes. Sen Asiye yengeme az değil diyorsun ama... ...sende maşallahın var. Doğru mu yanlış mı? Doğru tabii. Lan sen şaka mı ettin? Tabii şaka yapıyorum. Sen anlamadın mı? Vallahi ben ne zaman ciddi ne zaman şaka kavrayamayırım Nefes. Ben her zaman ciddiye alıyorum ki işim sağlam çıksın. Hayır. Gel. Gel yatalım sabah erken kalkacağız gel. Allah'tan horlamıyorsun. Yoksa yastığını verirdim şu sedirde yatardım. Bakacağız söz vermeyeyim. Mustafa. Mustafa. Ağza bak ya, ayucuk. Mustafa, horlaysın uyuyamayırım. Kalk haydi. Oo.